traffic. Oh, green light na guys, larga na. Wala ka na isakyan na, ano, mingaw na kayo. Okay, ngawaan na. Okay guys, oh. Okay guys, mingaw pa sana guys, tapo na ron. Bagay ka sa hero. Oh, traffic na tayo guys. Traffic, oh. Oh, mabante ng traffic light guys. Madali guys, damit na traffic light. Vlog na lang po dali kayo. Lagi sa mga sakyanan. Ma'am, sikat to ma'am. Sakay. Buwa na, stop na. Hanap po sakyanan. Hanap po. Tawag ko naman traffic po. Oh, traffic na po. Oh, so kayo ang one guys. Traffic na guys. Nasa na yung traffic. Dali ko. Okay, paglarga guys. Okay ba? Ano guys, lahat ka na guys, so maguna guys. Ka na. Oh, stop na po, Doris na po. Oh, stop na po ng traffic light guys. Oh, dito taas tayo. Ay, hapit na gabi guys. Oh, habong kayo diri kayo. Aso kayo kung di ba dituan. Oh, red light na mo, traffic na po diri kayo. Size na guys. Yan ka guys, brother ya guys.